Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe phai di, laithanaima sal ni khe chung Kaubru audio Bible, Isor ni kautma tini yo chung khnalai na, somoi srahha chung ri ye. Akhe tini yo bo video khe 16 number ong ha. Akhe msong khebu songkholma. Kaumkhrouh wo soimo, Jisu yakmar maimo no sunglai ye naimo. Akhe phai di chung srahha somoi ri ye chung khnalai na. Salha kuarenouh bsing yo bung kautma kaham phrung ye sakhouh tong phuh wo, aokchai rao bai Tuimungma phrungnai rao brouh houhgra rao no tui ye bini thing yo phai ye sa ha, Sbo ni phaing bai nung bo rao tangphi tong? Akhe sbo le nung no phaing riphi tong? Chung no sagra di. Jisu brao no sa ha, Ang pho nrao no kauthaiha sung ni choung tong ou. Taoh wo ang no sakhnarigra di. Johon ni baptisma ba kchuha ni de phai, are ya khebu brouh rao ni de phai? Are ong khe, brao kching brao, Taoh wo chung tma khe yag nai? hing ye chounglai ha. Kchuha ni phai mi hing khebu, Tma ni nrao khathoi ya? bung hingphi nai. Akhe brouh ni thing ni phai mi hing khebu, joto brouh chung no hloungthai bai khuithaihphi nai. Tma hing khe, brao joto se Johon no le duari hing ye khathoipai thanng ha. Are ong mi, brao bro ni phai mi si ya hing ye sakhlai ha. Akhe Jisu brao no sa ha, Ang pho sbo ni phaing bai bo samung rao no tang, nrao no sakhnari mai ya. Grep blung keria lanai rao ni kau. Abo ni khe Jisu abo brouh rao no kaurkeh thaiha sa ha, Keha brouh grep blung khe ye abo no being no keria ri ye tre gboingha wo baluh tong ye ha. Abo ni jo souhphai khe, bini sleing keha no je keria lanai rao ni thing yo hoih ha. Brao abo keria lanai rao ni thing yo bini mai panda tuibi yag naima hing ye. Himba keria lanai rao bung no bú ye yak bukcha khe ye hoih ha. Akhe bagraha tre keha no hoihphi ha. Bung no pho brao bú ye lachi phnuh hoih ha. Akhe waithamma wo tre keha brouh hoih yagphi ha. Abo no pho brao dugu ri ye phathar wo khuikhlai hoih ha. Arphuh le grep blung ni bagraha tma le khemo chaphi kha hing ye choung ha. Ang ham yagsuhmo angsala no se hoihsi ya nou. Are hing khe, brao bung no le bau nai sei. Himba abo keria lanai rao bung no nuhsao khe, brao kching brao salai ha, Bo só sei abo bagraha ongruhnaiha. Phai di, bung no chung búthaih ye khui na, akhe chung se bagra ongkhaoh mai nai. Akhe brao grep blung ni phathar wo tuinang ye bung no búthaih khui ha. Taoh le grep blung ni bagraha brao no tma khe nai? Jisu brao no sa ha, Bung phai ye abo keria lanai rao no mthoipai hoih nai, akhe abo grep blung nobu tre being no ri ye hoih nai. Arphuh wo brao bo kau khna khe, brao sa ha, Isor are le ta khe ri thou. Himba Jisu brao no naihoih ye sa ha, Bo soi ye toing yagmo le tma khe? Nouh tangnaiha noih toingmo thongla só se nouh draonaima thongla bkhrao só ong ha. Abo thongla bkhrao ni sahka wo je kláinai le bircheih bircheih se ma ong nai. Akhe abo thongla je keha ni sahka wo klái phuh khe abo le mneih ye se ma thanng nai. Tuima tuimo ni kau. Arphuh wo só Tuimungma phrungnai rao, abo aokchai ktor rao Jisu ni sahka wo yak tangsa ni nai ha, himba usom rao no kri ye tangsamai ya. Tma hing khe, bung kaurkeh samo brao no hingkhlai yag mi hing ye tharmai mi. Are ong mi, brao Jisu no naichom tong ha, akhe naisurnai brouh hoih ha. Abo brouh rao sahka pola hama ni khe bkha ri ye khnanai rao ong tong ye ha. Jisu samo kau no bser mai ye houhgra rao bai ha tuinai rao ni yak wo Jisu no rom ye rimai yag nai. Abo naisuhnai rao Jisu no swunng ha, Phrungnaiha, nung le kaugboiso sa ye phrung mi hing ye chung si ou, akhe baiha baiha bai nai yama ni Isor ni lama no phrung ou. Raja noba chung tuima tuimai de nang nang ya? Himba Jisu brao ni tali no si ye brao no sa ha, Ang no poicha lehha phnuhgraba le. Boro wo sbo ni sapa bai mor tong? Brao sa ha, Kaisar ni na. Jisu brao no saphi ha, Akheba raja ni manoi suh no raja no ri yag nai, Isor ni manoi suh Isor no ri yag nai. Are ong mi, brao being ni buskang wo bung kau samo kauthai bai rommai ya. Himba bung kau pherao khlaimo no lih ong yag ye se brao phruh ongpai thanng ha. Thoimo ni bahchaphimo ni kau. Arphuh uchih bahchasnammo le kroi hing ye sanai rao Saduki rao áda brouh Jisu ni thing yo phai ye bung no swunng ha, Phrungnaiha, Mousi le chini bandra wo keha brouh ni mta hih keha la ye bsa mai ya khosning thoi khle, bini mphaiyong mta ni baoh ye bsa laruh ni abo broima no la ni nang ou hing ye soinang ou. Khe brao takhu sning ká khle, keha skang broi la ye bsa mai ya khosning thoi khle, abo ni khe tre yakgu ni, are ong khe brao abo broi no lakhlainang ha. Akhe abo dei brao takhu sning sning la ye bsa keha pho mairuh ya ong ye thoipai ha. Wo khe abo broima pho thoi ye thanng khle, uchih bahcha phuh le abo broi le sbo ni bihih klái nai? Tma hing khe, brao takhu sning sning bung no hih khe ye la haba. Akhe Jisu brao no sa ha, Bo purthimbi ni bsaoh rao le lalai ou, káilai yag ou. Himba ujangna ni ha wo mai yag naima bai uchih thoimo ni bahchasnam ni ongnai brouh rao le lalaimo pho kroi, káilai yagmo pho kroi. Brao le tre thoi pho thoi ya, tma hing khe, brao kchuha ni angel rao bai baohha se ong ha. Akhe uchih thoimo ni bahchasnammo ni bsaoh rao ong ye Isor ni bsa rao se ong ha. Himba Mousi pho Chubagra no Abraham ni Isor, Isak ni Isor akhe Jakob ni Isor hing ye abo chápang mthui wo reing phuh wo kthoi rao no sosa yag ou hing ye sa ou. Isor le kthoi ni Chubagra ya, himba kthang rao ni sei, tma hing khe, joto se bini deing se thang ye tong ou. Arphuh Tuimungma phrungnai rao bsing ni keha phai ye bung no sakhlai ha, Phrungnaiha, nung le chámo bthai no sakhnari ha. Abo ni khe tre brao kauthaiha pho sungrao ya ong thanng ha. Mesia ni kau no sunglaimo. Akhe Jisu brao no swunng ha, Brekhe being Mesia no Dayud ni bsa hingphi mai? Tma hing khe, Dayud bsaoh se bini kuare rchamung boi yo sa ou, Jonom Chubagra le aini Chubagra no sa ou, Ang aini stur rao no aini yapha tola wo kláiri ya ha, nung aini yakgra bai achouhphai di. Are ong mi, Dayud se bung no aini Chubagra hing ye tong sing khle, brekhe nungba bini bsala ongphi mai? Tuimungma phrungnai rao no Jisu khoraimo. Akhe joto brouh no khnasrao ri ye Jisu bini brouh rao no sa ha, Tuimungma phrungnai rao ni khe ye tikna ong di. Brao le kutai kloih kloih thu ye berai ni, hahthi rao wo khlum yag ni, thumnouh rao wo achouhthai kchu kchu la ni, akhe panda wo zaga bromnang rao no la ni nainai rao sei. Brao le randi rao ni nouhkhong kluhri nai rao sei. Akhe brouh no phnuhdroihma ni Isor no reingmo klau klau khe reingnai rao sei. Brao le bari dosa ktor se mai yag nai tong ou. Khe takhu rao, tini yo le chung Isor ni kautma chung khnaphimo bosuh ni jora no ong nai, are ong mi chung joto khna ha Isor ni kautma. Kauthai bo sasro ni deing yo chung khnamo dei khe, buskang wo pho chung gbangma chini tong ou. Are ong mi, nrao joto uaingsouhma saing di, hing khe nrao pho no, nrao sasaoh Isor ni kauthai no maimo dei khe nrao share pho khelai di, akhe comments pho nang rilai di. Tma ong mi hing khe nrao ni comments maisaomo ong khe ang pho si nai, tini yo nrao pho no Isor ni kauthai rao no nrao maisao mi hing ye ang choung nai. Tma hing khe, Isor ni kautma kauthai rao no chung khnaphi pho, chini khaphang wo chung uaingsouhma saingmo bai khe Isor ni kautma rao no chung khnalai nai nang ou. Tma hing khe Isor ni kautma le phola ongmo ni baoh panda wo chung bari uaingsouh ye, khalau ye, jrom sing ye Isor ni kautma rao no chung khna nai. Abo dei khe nrao bo kauthai srahha mani bsing yo nrao khnalaimo baoh panda bari khakchangma kauma sa ou. Bodei kheno buskang ni sal wo pho chung Isor ni kautma no chung maisao nai. Are ong bo srahha ni somoi yo nrao khalau ye jrom sing ye khnamo ni baoh panda wo pho bari khe khakchangma kauma sa ou. Taoh wo chung khnamo dei khe buskang wo chung maisao nai baoh panda wo, Isor se joto ni sahka wo kta khe ye srabo ri ni ong thou.